والله او قصبتي حيرون هذه او مقطع. Ez Fadîla Mihemed hevseroka Meclisa Girê Spî me. Em bêjin em vegerine 5 salan berê ku me ji tol Girê Spî jiyan dikir. Em bêjin em çar pêkhatî li wê derê hebûn. Kurd, Ereb, Turkman, Ermen. Me va her çar pêkhatana me bi hev re kar dikir, me meclis rêva dibir. Yanî gor ku em bêjin Girê Spî bajarekî çûk bû bes bajarekî me pir pêşta xist, pir serkeftin tê de çêbû. Heta demekî ku êrîşa Tirkî ser me de hat. Em ji bîr nekin Girê Spî jî yanî guna ku em tê de bûn jî pêş berî em tê de pir fesaîl hatin îhtîlal kirin. Yanî em bên Daîş hat, Cebhet Nesra hat, Cêş El Hur hat. Vana gişkî yanî topbaran dikirin ser Girê Spî. Piştî ku em em bêjin îdara zetî em tê de me jiyan kir, rojane Tirkî li ser me êrîş hebûn. Rojane em bajarekî hidûdî ne. Pir carne hebû dibistanê me dihatine girtin. Yanî em nikaribû ji malê xwe derketana. Ji ber ku şev û roj li cem ser me topbaran hebû. Em bêjin berî îhtîlalê Efrînê tehdîdatê Tirkî pêda li ser me hebûn digot em Efrînê îhtîlal bikin. Yanî bedî îhtîlalê jî digot hîn hedefê min e pir in. Yanî hedefê xwe kî ye em bên Girê Spî ye, Ras El Eyn bû. Û piştî 19 Tîrmehê de Yanî êrişê xwe pir zêde bûn. Yanî em bêjin gor ku em bên Girê Spî û Ras El Eyn bajarekî çiqa biçûk e, Tirkî hêza xwe gî kirêke bi teyaranan, bi em bên Cêş El Hur yanî çi eslihê hane qewin gî danêke ji bo va hed bajarê çûk yanî zanê wê va bajarana ber xwe bide. Bes em bêjin kes tiştek li ber teyaran nasekine. Teyare û îsanî sivîl kê çi bike ye. Em bên em li Girê Spî jî me pir ber xwe da. Me çalakî xwe neterkandin, me mesîrê xwe neterkandin. Em bê bi jin û zarokan em giştî derdiketin em em bajarê xwe naterkînin, em malê xwe naterkînin. Yanî jiyaneke pir xweş bû. Bajarek yanî dewara merî ji malê xwe derkeve. Bîne em bêjin mefetîh beytî la tisadde. Em e vegerine dûr nêzik jî înşaellah em e Girê Spî rêzgar bikine û em e vegerine. Li vê derê em hatine Ênîsê em jiyan dikine. Em niha qampê here binêre bi hezaran milet tê dê bes milet yanî umdî xwe qut nake. Dibê em e ille vegerine. Em e bajarê xwe bi çalakî xwe, bi jinê xwe, bi zarokê xwe em e ille bajarê xwe vegerîne. Yanî erê em ji Girê Spî derketin bes yanî exbarê Girê Spî ji me qut nebîye. Yanî exbar ji me re tên û cî yanî em bêjin mesdûx ji me re tên. Ino li wê derê jiyan tune ne. Cirku ku em bên îhtîlalê Tirkî û Cêş El Hur xetif hê. Em bêjin birçîbûn hê yanî milet birçî ye. Cer tune ne, av tune, kerebe tune ne. Yanî milet pir êrişê yanî em bê derbas dike ye ji vî hawî de. Hîca milet pir guna me balê xwe tîne dibê ka kînga qesa diwarê dîsa me herir bike em vegerine eyamê berê ku te dî jiyaneke yanî pir xweş bû. Heval em bi wan re hene tewasil dibin jî cîranê me kevn in, cîran in. Em bi wan re şorê dikin carna hê yanî pir xwazî xwe bi wê rê ku em têda bûn dînin. Dibê em ka cîranlixiya me kanî wexta eyamê qesed têda bû li kê derê îdare detî ye were niha li cem me binêre. Zivistanê mazû tune ne ku soban vêxin. Gî ordî vegeriyane em bê esr el hecerî. Jin dora xwe tune ne, jin bî sifre. Yanî rola jinê tune ne, rola zarokan tune, rola kesî tune ne. Yanî jiyaneke bi zor derbas dikine. Her ku ku va ewa tê, va terîxa tê, yanî em bêjin birînê me nîjentî dibe. Em ji giya re dibêjin, î ku bînê me bajarê xwe yê muhtel in. Bînê Ras El Eynê, bînê Efrînê, bînê Ezazê, bînê Cerabûsê. Yanî em dengê xwe ji giyan re dişînin. Em dibên hûn jî bînê me bikin. Em çalakiyê xwe nasekînin. Em em jin, bi jin û zarokan em derdikevin, em dibên em e ila vegerine. Heya nuqtek hûn canê me de ye, heya va nefesa hê em dibên em e ila vegerine. Û bajar bajarê me û mala me ye. Em dixwazin em dengê xwe ji giyan re jî dişînin ji yanî em bê va bajarê bînê me. Ew jî bînî me bikin û înşala jî serkeftin bê û îsan wê yanî dûr nêzik ile heq vedigerê ji xwediyê xwe re. Dayîm batil namîne wê heq înşala vegerê. اسمي جوهر عيسى العيسى من منطقة سلوك. طبعا طلعنا من قبل الاحتلال التركي، احتل أراضينا وبيوتنا طبعا بحرب، وتهجرنا وطلعنا بالبراري، يعني عانينا وبيها صعوبات كثيرة. بعدين طلعنا اللي جاي جينا لجأنا إلى المخيمات، ويعني ساكنين بالمخيم احنا، يعني ودعنا نواجه حتى الآن صعوبات، يعني شوادر وخيم ومشاكل، صيف حار شتاء بارد علينا، خيم أحيانا يكب علينا مية، يعني حتى الآن نعاني من هالشي هذا، ومع ذلك ما احنا مستسلمين. نحاول نزين بيتنا، نحاول نزرع شجارة، نحاول نتذكر انه بيوتنا، وعندنا امل بالرجعة كثير مو شوي، انه نرجع لبلادنا ولاراضينا. اثر على الاولاد واثر على النساء، اثر امراض، اثر عقدة نفسية للاطفال، الاطفال وين ما يروحوا ويرجعوا محبوسين بالمخيمات، شلون الخيمة على حد الخيمة والولاد ما عم ياخذوا راحتهم، كل شيء عندهم بالنسبة لهم الأطفال، أكثرية الأطفال صابها أمراض من هالشيء هذا، الرعب، الخوف، الضرب من قبل الاحتلال التركي، لما يسمعون ضرب الأطفال طبعا ظل خايفة ومرتعبة، أكثر الأطفال صابها مرض من هالشيء هذا. إحنا نوجه رسالة إنه نطلب من الله بس إنه نرجع لبيوتنا والأراضينا وعودة آمنة بس لبيوتنا، نتمنى بالعودة الآمنة. راح نظل مقاومين وما نستسلم، مهما صار ومهما صار علينا قصف ومهما صار علينا ضرب وأي شيء متحملين لآخر نفس بحياتنا بس نرجع لبيوتنا وأراضينا. يلا. از رحیم محمد رموم، ام جگری سپی، گندی حجازی ام ریویو. و سالا ام به دهان دو بو، دهی مهی بو، و بو 5 سال ام در کتن. و گندی مال پیش سکری قربی گترانه ام بغازن که یعنی ام وگرنن واره خواه. ما عذاب پردی، ملک و مال دی چو، دوار چو. و ام عمل کد ورده یعنی نه عیشته بنا سبا خاطری اوه. ام وگرنن گندی خواه، واره خواه بسین، ملت پر عذاب دی. و تو زانی کد گندی ما گرون نشتن، گی عرض گیب سر هف خستنه. و عرضانش خواه را دشین، و گی بیره ما کور کرن. اونا لوی در که گی دبی جبرو قربانش خنزیرن، دبی وی و نگرنه، و ملک ملک همه. یا اونا بخوا خنزیرن، اردوغان کلب ابن الکلب. اونا اینی که و اونا که ما چی قال با ما هبو که و خاص شهید ما گی چون، گی خوندون. اشتا ام پیشش مال الوی در که نه، ام بی ای گریسی پیشش 7 مالن. و زورو که ما 3-4 مال الوی در که جیران هبن. یک ام تنگ دبن، ام دارن با هفت چیز کل سر هفت سفک دکن، ام دیم عمل هی ام وگرن، ام وانی بکنه. یا امانی ام شارک دکن، به هفت در ام چیز که همی قبلات کن. ام تین رودنه، ام دین ردی سابینا بره، یعنی ام بگند خو و خود فکره.